Hwnkhe friends song nainaidi bwthai bahai wng tongwi kha bwswk naithok naithok khe nugwi mankha na naidi. Khe yang rogo bwthai mang se. Ko naidi dem demo pura bwthai mang nugwi mankha na. Omo jat kaham. Omo phalkhe rate bo mano ta. Yang rogo kora mang se nainaidi ko. Nugwi mankha na. Good morning friends. Phung kwchang jorao norokno teisa haini hai tini ni ani video o lamsok phiro. Tabuk hwnkha hwnkhe ani sosa bari guri naina hai phaijak. Khe tabukno rubber rubber yakubainai kisa sosa bari guri naina hinwi phaijak ta. Hwnkhe bahai rok wngkha norokno phunukgana tini ani sosa boptwi rok wngkha. Friends song yago norok nugwi mankha na naidi. Bubar rok barwi tongbaikha, haibo tongkha, norokno kora rok phunukgano nai tongdi. Hwnkhe friends song naidi, omo hwnkhe no ani sosa bari. Norok thainangnai video to nugwi rok mankha na. Aphuru wngkha hwnkhe kwchwng drop khuta. Kwchwng drop, kwchwng ya kho aphuru khe, kwchwng rwi tongo ta aphuru khe. Ani bubar rok barbaikha tabuk khe. Bwswk sosa bari kotorma naidi. Yang hwnkha hwnkhe yang ni solo kaimani. Yango bubar barwi tongbaikha. Nainaidi. Hwnkhe baksa kora rwisi tongkha. Bwthai thaisi tongkha. Daktino. Omo daktino bwthai thainai jat. Kora daktino rwnai jat ta. Hwnkhe ani bubar bahai wng tongkha. Kora rok swrwi tongbaikha naidi. Ko yang rok bwthai mang kora naidi. Ko naidi kora. Tabuk kora suru khai tongo. Naidi bubar bo hing tongbaikha. Hwnkhe omo hwnkha hwnkhe kostoni phol friends song. Tabuk onek no jotono khaina nangnai. Hwnkhe jotono khaiya hwnkhe buphang kormo sai thangbainai. Naidi. Ko. Hwnkhe weng rok guri phunukgano nongno. Yang ni bo nainaidi. Bwswk kotorma sosa bari naidi. Yang hwnkha hwnkhe tamjani yang ni sai yang taisa buphang hamo. Molo kuthuk bwla. Hwnkhe omo hwnkhe kisa kuchuk. Hwnkhe yang khe taisa buphang kwkhwrang wngwi tongo nainaidi. Hwnkhe yang hwnkha hwnkhe aswk buphang hamtaiya. Yang hwnkha hwnkhe first kaijak ba. O bwthai rok torwi tongma khe baksa yang hwnkhe nongno phunukgano tabuk. Ko naidi oro. Bwthai torwi tongkha oro khe. Naidi, mo yaphang ni simi bwthai thainai jat. Naidi ko. Oro yaphang. Oro yaphang ta. Yaphang simi phaikhe ko dam kaisa. Koro bwthai thaisa. Ki bini gana bwthai thaisa. Koro bo thaisa. Naidi. Koro bo kora rwi tongkho. Ki yang rok bwthai tongo. Ko naidi. Yang rogo. Mo jat kaham. Mo red, red bo mano. Omo hai sosa hwnkha hwnkhe colour naithok wngwi tongo ta. Naidi. Phulo blo khlainai. Omo taisa khana rok hwnkha khagwi se mankha mo. Naidi. Hwnkhe yango bising bising kora mang se bebak no. Joto jaga no dem demo kora. Naidi. Ayang rok bwthai mang tongo. Iko ayang rok bwthai. Naidi. Ko yang rogo. Hwnkhe oro tabuk vitamin spray khaina nangnai, jate bubar joriya twi bubar rok kora jorinai bwla aboni bagwi. Hwnkhe vitamin spray ma khainai khe. Hwnkhe yang hwnkha aswk bubar barthaiya ko. Yang hwnkha hwnkhe bwthai wng tongbai khe ta. Bebak jaga no kora. Ko. Yang rogo. Nugwi mankha na. Naidi. Ko yang rok bwthai. Khe ayang khaksa hwnkha hwnkhe tangjani. Buphang hamtaiya. Yang swk jora twi yang buphang hamo. Muski bo ko yang khe taisa kwlai kha bwla. Hwnkhe tamjani ayang hwnkha hwnkhe o ayang kuthuk tong bwla twi. Twisa kuthuk tongmani bagwi jang saimanya. Hwnkhe ayang hwnkha hwnkhe buphang khe se hamya tangijani. Wngkha ta. Yang khe buphang tamjani kisa kormo sama hai wngwi buphang growth hamya ta. Nugwi mankha na. Yang bai onek pherlaio yango. Tophano yang bo bwthai thaitok khe iko. Naidi. Khe yang hwnkhe taisa buphang growth hamo. Naidi. Bwswk kaham wngwi tongkha buphang. Yang bo bubar barbaijakno. Yang khe bwthai torya khuta. Naidi. Onek kosto ma khaikha friends song. Wa rok bebak kina mang. Wa on se thangkhana 3-4 hajar moton. Ge total khoros hisabwi 10 hajar rok le thangkhana oro. Ge tabuk jotono khai ang khe usul chwng phaiglak, aboni bagwi jotono ma khainai. Ge fungicide rok ma rwnai kha, jodi fungus attack khaikha hwnkhe buphang kormo rwi khibaini bengno. Naidi. Khe tini thangwi ko vitamin spray khainani bagwi vitamin ma nai phainai. Abo rwkha hwnkhe buphang colour rok phainai. Khe bwthai bo jori yangnai khe bubar rok je kora kwrwi jabo jori yangnai. Khe abo jeskwbano rwnangnai. Abo rwya khe wngya. Khe miya ko fungicide rok le spray khlai kha sarmasi rokni. Hwnkhe gura puk rokni rwkha ta yongsa chikon rokni. Abo sadamasi ni rwya wngkha hwnkhe buphang ko bwlai sak sari khibnai, virus attack khai khibnai khe borok. Aboni bagwi ko jeskwbano sapta waisa yongni bithi ma rwnai, sapta waisa yongni bithi rwya hwnkhe buphang sap nosto khai khibai khe. Naidi. Nugwi mankha na bo hai. Khe friends song, norok ani channel bai kwrwngwi tongdi. Norok ani channel bai kwrwngwi tongkha hwnkhe ang hai kheno norok bo krisi khainai, jate nogo achugwino kamai khai tongmani ta. Hwnkhe oro chwng kheto mai khaikha hwnkhe bwswk manba. Haino manwi o 4 mon manano, nakhe 2 mon ba 4 mon, romkha ta 4 mon dam. To 3000 phaino, oro nainaidi koi hajar mano. Khe bwthai thaiphuru rok phunukna naitongdi norok. Hwnkhe tini bagwi aswk sinai, jotono no hambai.